Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang mulia, wabil khusus para habaib, para syaraib, para alim ulama, wabil khusus guru kita pengasuh majelis taklim, Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Junaid, beserta seluruh majelis guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan majelis, pengasuh majelis yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat hadir di tempat ini dan memberikan waktu. Mudah-mudahan kesempatan ini akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Ma'asyiral hadirin, para habaib dan tuan-tuan guru yang saya muliakan, sahabat Ali karramallahu wajhah. Beliau adalah sahabat Nabi. Beliau adalah sepupu Nabi. Beliau adalah menantu Nabi. Beliau diangkat Nabi menjadi pintu ilmu Nabi. Ujar Nabi, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Apa kata sahabat Ali? "Al ilmu khairu miras." Ilmu itu sepaling baik warisan. Karena ilmu itu warisan dari Nabi. Maka di dalam kehidupan kita, supaya tambah barakah, ada tiga macam yang kada boleh tamat. Pertama, belajar kitab boleh tamat, tapi menuntut ilmu, hadir di majelis ilmu kada boleh tamat. Nabi sudah maisyarat, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Makanya agama mengajarkan kepada kita, anak baru lahir diajarkan kalimah takbir, diazani, dibacaakan inna anzalna sampai habis, huyungakan ke telinganya, supaya jangan terpengaruh dengan pergaulan bebas. Karena orang kalau sudah terpengaruh dengan pergaulan bebas, banyak sedikitnya mesti rusak. Jangankan kita, kucing saja. Nah, kalau sudah begaul bebas, rusak parah. Ulun ada bisi kucing di rumah halus. Dapat di jalan, Guru ai, bawa bulik. Ulun ingon, kami ingon sakaluarga, disayangi kucing tuh. Masih inya. Dipadahi masih. Inya handak naik ke mija, tagur, babulik. Inya handak bakamih, balukup. Handak bahira, kaluar tahinya. Urangnya di dalam ai. Tapi masih. Rupanya entah macam mana sudah ganal-ganal handak babini. Kaluar malam, kada sing bulikan. Sakali bulik rusak. Yang biasanya bakamih baduduk, batimbak. Ketemu dinding lalungkang, timbaknya. Ketemu dinding lawang, timbaknya. Helm ulun tatilantang, timbaknya jua. Itu akibat pergaulan bibas dengan kucing tetangga. Bayangkan anak yang bagaul bibas, maka bacaakan inna anzalna di telinganya. Islam mengajarkan begitu. Nabi dalam buayan yang menunggu para malaikat. Maka kita sejak buayan itu anak sudah dimasukkan kalimah-kalimah baik. Kalimah Al-Quran, kalimah zikir, handak berselawatan. Kada usahlah maayun anak lagu dangdut. Ini kadang melayun anak lagu dangdut. Di mana, ke mana, di mana, itu kan lagu Ayu Ting Ting. Sehingga anak begitu ganal, kada bulik-bulik. Keluar malam kada sing bulikan. Di mana Inur ni kada bulik? Salah saurang. Dari halui dikahandaki dah, lagu bingung dibantaikannya. Nang abah jua mayun anak, bantaikannya lagu bara-bara biri-biri. Lagu main bula dibantaikannya. Apa kada anak sanja magrib masih main bula. Tasalah kita dalam pendidikan. Maka itu anak kita harus mencintai ilmu supaya selamat. Karena selamatnya amal tu harus beilmu. Amun baamal kada beilmu, kada selamat. Orang sembahyang rukuk lah, hanyar sujud. Sidin langsung sujud. Ditakuni nang cucu, "Kenapa ni maka langsung sujud?" "Lakas imbah," jar sidin. Kada bakal selamat amal model begitu. Amun tasalah kada kawa mambikii. Maka itu harus beilmu. Ada kisah kawan ulun, kitabnya kadada, Guru ai. Cuman kisah dari urang. Ulun kada maubah. Karena kalau maubah berarti kisah ulun. Amun kisah urang ni awak kada bertanggung jawab. Nah, ada urang jar belajar sembahyang baempat. Sudah itu mulai bisa baimaman, sikung jadi imam, batiga makmum. Rupanya imam ni entah macam mana di perjalanan sembahyang handak bakantut. Ditahani sidin, begidik manahani. Alhamdulillah berhasil. Bekantut kada besuara. He, tapi bebau. Baunya ni tahambur. Ada sikung nang kada sabar. "Siapa bakantut ni?" jar. Oh, jar nang sikung, "Kada boleh bapandir. Orang sembahyang berenai haja." Oh, jar nang sikung, "Untung aku kada bapandir," jar sidin. Habis batal berataan. Makanya perlu beilmu. Anak kita lah, walaupun macal, putungannya macal, asalnya mau menuntut ilmu, senang kita sudah. Karena walaupun macal, kalau inya beilmu, apabila handak beubah nyaman. Karena sudah ada modal. Tapi kalau kada beilmu, handak taubat kaya apa? Ada kisah kawan ulun ja. Orang handak taubat, nah, kada beilmu. Berunding preman ni bedua, handak betaubat. Ujar nang kawan, "Ke mana kita tuju?" Jar nang sikung, "Ke masjid." Amun ke masjid, ya malu kita. Jatuh nama baik preman kita. Mun preman ke masjid, nang apa dicari? Malu kita. Amun kaitu, jar nang sikung, kita ke masjid tangah malam haja. Oh, jar nang sikung, tangah malam masjid betutup. Mana ada orangnya? Nang tukang jaga masjid gin bulik. Mun kaitu, jar sidin, kita menunggu mengaji subuh. Berarti kalau mengaji kan masjid bebuka dah. Cucuk runding, bangun kada taimbai. Tadahulu nang saikung tulak ke masjid. Sakali tulak ke masjid, hanya imam surangan hanyar. Tukang hidupi masjid, tukang hidupi nang mik di masjid. Sakali pariman masuk, jar pariman, "Ngapa kau masuk ke masjid?" Sidin tahu pada pariman. "Jangan ke sini," jar sidin. Ujar pariman, "Ulun handak bataubat, Pak Imam ai." "Nah, bagus," jar sidin. Aku gin dulu preman jua sidin. Betaubat jadi imam, pantas wani mahinggur. Sama pada preman mantannya. Rupanya kalau mantan preman ni walaupun anu masih jagau haja masih. Takuni sidin, ikam ni jar sidin belajarlah sudah masalah sembahyang. Sudah, Pak Imam ai. Tahulah ikam jar sidin, berapa rakaat garang sembahyang subuh? Tiga, Pak Imam ai, jar. Tampar sidin. Untung lakas melacung. Keluar liwat lalungkang, bukah sidin. Betemu dengan kawan yang seikung handak betaubat tadi. Melihat bukah, kenapa jar kawan maka bulik? Taubat ditunda jar sidin. Kenapa ditunda? Imam maamuk. Apa sebab maka sidin maamuk? Inya betakun jar. Berapa rakaat sembahyang subuh? Kujawab tiga. Terajang sidin, untung saat aku melacung jar sidin. Bulikan haja kita. Oh, jar nang sikung kada bisa. Aku sudah taniat handak taubat, kaya apa haja kusampaikan ke masjid. Kada payah jar kawan. Memangnya ikam ni jar sidin handak tarus ke masigit, berapa rakaat garang sembahyang subuh? Ujar kawannya, amun ulun dua haja. Sudah bulikan haja jar sidin. Aku nang tiga haja nang dibantainya. Apalagi kau cuman dua, ah selesai kau. Ripu handak dipupuhi sidin. Akhirnya bulikan. Padahal bujur ai nang dua tuh. Tapi karena kada beilmu, maras kalo. Makanya kalau kada beilmu ngalih. Makanya kaya apapun anak kita ni harus beilmu. Karena ujar Imam Syafi'i, "Laisa ba'dal faraid afdal min talabil ilmi." Kada ada perintah nang sudah dipardukan yang lebih utama kecuali kita dudukan hadir di majlis ilmu semacam ini. Seminggu sekali, kadang seminggu tiga kali hadir, ini nang paling hebat. Kenapa sebab? Karena kata sahabat Sufyan bin Uyainah, "Lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an afdal minal ilmi wal fiqhi." Tidak adalah seseorang yang diberikan Allah setelah pangkat para anbiya yang lebih utama dibanding ilmu dan paham fikih. Orang kalau sudah paham fikih, paham ilmu, nyaman hidup. Nyaman. Kasarnya, kalau kita ni beilmu, maakali urang gin boleh, guru ai. Boleh. Asal kana fakihnya. Ada kisah di Jawa Timur, jar. Guru ditakuni, ada urang tu handak bekurban sapi seikong tapi belapan. Urang sapi seikong gin betujuh, sidin belapan. Karena handak seperanakan bebuat. Kada mau tetinggal. Urang bahari kan bebebanyakan anak. Ikan belanak masak wadi. Banyak anak, banyak rajaki. Urang bahari. Amun damini ikan belanak masak kuning. Banyak anak nambah paning. Apa kada paning, guru ai, dilarang kaluar malam, patangnya kaluar. Bulik malam. Ujar nang uma, "Kenapa ikam maka kaluar malam, nak?" "Aku kada kaluar malam kada," jar nang anak, "aku kaluar patang, ma ai, cuman bulik malam." Parah lagi. Oh, jar nang uma, "Ayuha ikam handak kaluar malam lah, jangan bulik tangah malam." Sakalinya pagi hanyar bulik. Jar nang uma, "Kanapa ikam bulik pagi?" "Mama pang jar kada bulihakan bulik tangah malam." Jadi pagi parah lagi. Urang bahari banyak baanak. Kami baading-baading 15 urang. Mama sikong haja. 15 ading-baading. Bukan sedikit. Kami kira tadi kami ni banyak dah. Sakalinya ulun bajalan ke Riau mengisi acara, ada guru di situ. Ulun takuni, urangnya kurus haja. Jar ulun, "Berapa ikung anak, guru?" "18," jar. Uma, dalam hati ulun, kaya beisi pabrik surang. Orangnya kurus haja. Rupanya urang kurus ni membahayakan jua. Jadi handak bakurban sapi saikung, orang balapan. Datang ka guru, "Bolehkah, guru, kami ni handak bakurban sapi saikung tapi balapan?" Ujar guru, "Kada boleh." Tulak pulang ka guru nang saikung. "Kada boleh tadi pang." Ada sidin mandangar guru tuha di kampung nang sudah kada dipakai urang lagi. Inya kita ni mun sudah tuha kada pati dipakai, kada guru ai, ingatakan ha cakap ulun ni. Ulun ni gin sudah tuha kada diundang lagi ke sini. Mangalihi maharagu, busa garing di jalan tuhuk panitia maharagu. Nangapa haja barang tuha tu kada dipakai. Bini gin tuha kada dipakai lagi. Da ulun bujur ni, basurah ni bujur. Jadi sidin jarang ke mana-mana, di rumah pang. Aku, jar sidin, handak datang hak guru tuha ni, kalau ada dukungan. Boleh bakurban sapi sikung belapan. Datang ke guru tuha tadi. Bolehlah, jar guru, ulun ni handak bakurban tapi sapi sikung belapan. Karena kami belapan beranak. Amun tatinggal sikung kasihan anak bajalan, kami bakandaraan di akhirat, anak sikung bajalan. Baik bajalan berataan, jar sidin. Ujar guru, bulih ai. Sapi sikung bakurban urang belapan bulih, jar sidin. Ai guru, jar, urang sana kada bulihakan guru ai. Ah, bulih ai, jar sidin, ada haja dalilnya. Nyaman haja, jar sidin, kada payah-payah. Memang batujuh sapi sikung, jar sidin. Tapi belapan bulih ai jua. Mun kaya itu, jar guru ai, aku handak bakurban ai. Hadang hulu, jar sidin. Aku handak batakun, jar sidin. Ikam ni bakurban belapan, anakmu nang paling halus tu ganal kah sudah halus kah? Masih halus guru ai, tapi balig haja sudah. Karena sunat bakurban tu manunggu balig pang, tapi inya dasar halui awaknya. Nah, perlu ikam ketahui, jar guru. Sapi itu kan ganal tinggi. Anakmu kan halus randah. Otomatis anakmu kada kawa naik bakayakat ke atas tu, jar sidin. Nah ham, jar sidin. Tatinggal kah guru? Kada, jar sidin. Aku ada punya usul, jar guru. Supaya anakmu tu kawa bakayakat, ikam nukar kambing saikung. Hagan kajajakan anakmu bakayakat ke atas tu nah. Masuk akalnya, masuk. Bulik ke rumah, nukar sapi saikung, kambing saikung, bakurban. Boleh, siapa bilang kada boleh? Boleh. Jangankan belapan, 10 orang boleh. Asal tambah kambing tiga. Orang 20 gin boleh, sapi sikung tambah kambing 13. Itu namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kada dilarang berpolitik, asal kana haja pakihnya. Nyaman kan beilmu. Tapi mun kada beilmu, kasian. Ada kisah kawan ulun jua. Ulun kada maubah kisah nih, makanya iwaknya kada ulun ubah. Padahal nyaman di sini nang mangarti iwak haruan. Tapi kisah kada ngintu. Jadi kisah kawan ulun nih tulak maunjun, besampan. Besampan jungkung. Sakalinya ada malihat unjun hanyut, batantaran ditarik iwak, kapung sidin. Angkat tantarannya tu, haurnya tu ditangkap, buluh tu ditangkap. Kami sana haur buluh sama haja, paring sama haja. Jadi mun kada ngerti haur, buluh, mun kada ngerti buluh, paring, mun kada ngerti paring, buluh, mun kada ngerti buluh, haur. Jam 10 guru ai, wabillahi taufik kaya lagi. Angkat sidin, ternyata ikan tapah. Ikan tapah tu jar kada kurang 5 kilo baratnya, masuk jungkung, tulak ka rumah guru nang ilmunya kada cukup. Tulak ka situ batakun, "Guru," jar, "bulihlah, ni ulun dapat tapah tapi unjun urang hanyut. Ulun kada tahu siapa ampunnya. Handak dibulikakan ka Haji Ihak lo ka Haji Adul ampunnya. Ka mana ulun membulikakan, kira-kira bulihlah ikan tapah ni ulun makan haja nah? Hagin ulun bulih kah?" Ujar sidin, "Kada bulih, haram hukumnya." "Tapi ulun dapat guru ai." "Walau dapat," jar sidin, "unjun urang, kada bulih, pamali makan di urang." Sarik sidin. Jadi jar nang datang tadi, "Cagaran guru ai," jar, "caka inya bulih, handak ulun tatak dua, handak dipanggal dua, nang kapalanya hagin pian, kalu handak masak asam pedas kah, nang buntut hagin ulun." "Oh," jar sidin, "amun dibagi, kaina hulu. Aku," jar sidin, "memang ada sudah mutalaah bab bagi membagi. Cuman kada selesai belum. Ikam hadangi di luar ja, aku masuk lo bukakan kitabnya." Sakalinya masuk ke dalam, keluar, kalau dibagi halal lah adanya. Itu namanya guru luka namanya. Begitu ada lukaan, nah halal. Bila lukaan kadada, itu akibat kada beilmu. Makanya kita kaya apa haja, anak harus beilmu. "Kami guru ai," jar, "handak ai masukakan anak ni ka pesantren, tapi kami ni kadada katurunan urang alim. Abahnya tukang jarat burung beburak guru ai. Paniniannya tukang jarat harimau. Kada nang sanunuhnya." Mara ha, masukakan ha, ada haja tu manfaatnya. Ada kisah. Nah, ini kisah dari guru ulun. Ada guru kampung bisi anak baempat, lalaki kaampatnya. Jadi sudah lalaki kaampatnya, handak masukakan ka punduk. Sudah cukup tahunnya, suruh bulik. Karena guru kampung ni bisa baca kitab halus, maka anaknya dites, hadirakan paniniannya. Disuruh nang panuhanya maju, ikam baca kitab nih. Kada bisa. Ujar guru nang, jar nang abahnya, napa ikam ulah di punduk? Lawasnya munduk maka kada bisa baca kitab. Ujar nang anak, ulun bahai di punduk kada pati mendalami kitab kada. Ulun belajar ilmu dukun mandukun. Nah ham tu, jar abahnya. Masuk pesantren kenapa keluar jadi mbah dukun? Sarik abahnya. Ujar nang nini, sudah anakmu jangan disariki. Marah haja inya. Ada haja tu kena manfaatnya karena inya suah munduk. Walaupun jadi dukun, tapi inya suah munduk, inya beilmu. Berenai, nang kawitan berenai. Batakun pulang abahnya, ikam, jar abahnya, nang penangah nah, baca kitab nih, kada bisa jua. Ujar abahnya, napa ikam ulah di punduk? Aku bahaja di punduk itu mangabdi tarus sambil belajar patri mampatri. Jadi bila ada panci bucur, kutampali, jar sidin. Oh ma, jar nang abah, sanunuhan jua nah saikung nih. Tabaik lah pada mbah dukun sedikit. Ikam, jar sidin, nang tahalui nah, kutakuni, baca kitab nih bisa kada? Ujar nang anak, kada bisa, bahai. Uma, jar nang abah, napa ikam ulah? Maka seberataan kumpak kada nang bisanya. Aku bahai jadi punduk belajar timbak manimbak. Nah, jar abahnya, handak jadi pamain Arjuna saku saikung nih. Nah, terakhir ikam, jar, terakhir. Ikam paling bungsu harapan abah. Jangan kada bisa. Sakali suruh baca kitab kada bisa pulang. Ujar nang abah, napa ikam ulah di punduk? Aku bahai ja belajar ilmu tarabang. Nah, jar abahnya lah, jadi malampir pulang saikung nih. Jar nininya, marah, jangan disariki, biarakan haja. Kaina ada haja tu manfaatnya. Rupanya hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan. Di zaman itu raja kehilangan anak gadis nang cantik jelita. Kada dapat mencari di mana. Raja membuat sayumbara. Siapa yang mendapatkan anaknya dengan selamat, dikasih hadiah istana sebiji. Kalau inya lalaki, dijadikan lakinya langsung, dikawinakan. Jadi nang baampat bading ni musyawarah. Ujar nang ading, kayapa bang kalau kita umpat sayumbara mancarii anak raja tu, lumayan dapat istana. Ujar nang abang, ding, kita sadar diri lah. Kita ni kan urang tamatan pesantren. Mana bisa mancari anak raja nang hilang kada tahu tampatnya. Ujar nang ading, kan abang mbah dukun. Cuba pang didukuni. Ambil banyu saimbir. Taburkan bunga tujuh warna. Baca mantra tu. Mainkan ilmu dukun. Kaluku ada ha di dalam baskom tu. Sakalinya jar nang abang, iya jua lih. Ambil baskom isi banyu, baca mantra. Sakalinya ada anak raja dalam baskom tu. Bayangannya di sebuah pulau, di atas pohon, dibawa burung garuda terbang. Nah, jar nang abang, kayapa kita maambili? Ujar nang ading, kita manyiwa perahu aja, manyiwa jungkung kita. Lalu baperahu, bajungkung sampai tangah laut, jungkung bucur. Nah ham, jar nang abang, karam kita di sini. Ujar nang ading, kada usah kuatir, aku kan tukang patri, tampalnya kada jadi karam. Sampai ke subarang, ujar nang abang, kayapa kita maambil anak raja tu? Ujar nang ading, kada usah kuatir, aku kan tukang panah. Timbal kupanah burung garuda, pasti malapas. Ujar nang abang, amun dipanah burung garuda, dilapasnya, gugur anak raja. Ujar nang ading, kada usah kuatir. Abang tinggal mamanah, kaina aku tarabang manyambut. Nah, begitu dipanah oleh abangnya, tarabang adingnya manyambut. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan anak nang paling bungsu. Bingung. Siapa yang mangawini? Ujar abangnya, aku yang mangawini. Kenapa? Aku yang mendukuni. Mun kada kudukuni, mana dapat anak raja tu? Ujar nang ading, kada bisa. Mun kada kutampal perahu tu, apa kita? Mati kita, jungkung kada ditampal, karam. Ujar nang ading, mun kada kutimbak, kada malapas burung garuda tu. Ujar nang bungsu, mun kada kusambut, jadi tapai anak raja tu. Akhirnya musyawarah ulang, ulang basa. Ujar nang abang, aku mimpin musyawarah. Urang punduk pang. Walaupun betangkar, hujungnya akur jua. Jar nang abang, aku ding handak betakun. Ikam bisa tarabang, siapa mambagi duit? Abah. Ikam bisa manampal parau, siapa bagi duit? Abah. Ikam bisa manimbak, siapa kamarin mangirimi duit? Abah. Abang pang jadi dukun, siapa ngirimi duit? Abah. Kalau gitu sepakat saja kita, anak raja ni hagin abah haja. Rupanya abahnya lawas duda sudah. Alhamdulillah, jar abahnya, ini berkah anak munduk tadi tuh. Makanya ilmu bawa berkah seluruh rumah. Apabila seikung haja menuntut ilmu, dalam rumah tu katularan berakahnya, itulah mulia ilmu. Maka kitab boleh tamat, nuntut ilmu kada boleh tamat. Satu, sikit lagi. Yang kedua, kitab boleh tamat, tapi memuliakan guru kada boleh tamat. Memuliakan alim ulama kada boleh tamat. Apalagi para habaib kada boleh tamat memuliakan. Ujar Nabi, "Akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya. Faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu." Ujar Nabi, muliakanlah para ulama. Karena ulama itu warasatul anbiya, pewaris para nabi. Maka siapa memuliakan ulama, maka sungguh dia memuliakan Allah dan Rasulnya. Maka dalam hadis lain, Nabi bersabda, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Sesungguhnya ada kalangan manusia nanti pada hari kiamat masuk surga majjanan. Majjanan tu secara cuma-cuma, secara gratis. Kalau menurut hihitungan amal kada pas langsung surga, karena banyak masalah. Tapi dosa diampuni Allah, diganti dengan rahmatnya. Lalu sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka?" Ujar Nabi, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama," yang orang itu di hatinya melekat, meletakkan ulama ada di hatinya. Maka beruntung kita yang dapat meletakkan guru kita di hati, yang dapat meletakkan para habaib di hati, yang dapat meletakkan para ulama di hati, memuliakan mereka, maka sungguh kita memuliakan Allah dan Rasulnya, apalagi kalau kita ada di hati guru. Mangkin lagi. Ulun waktu menuntut ilmu di PHI dengan almarfurlah Kiai Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, sepupu sekali dengan Abah Guru Bakhit, sepupu sekali. Dan ulun dekat dengan beliau. Maka di Sumatera itu sering tersalah, dikira ulun ni anak sidin. Sampai wahini. Hari tu ulun tetamu Rektor Umbari di Jambi, tetamu meragap sidin, beri duit. Sah dah salah orang, jarku ni. Sekalinya ada orang tuha, ini putra Kiai Ali, noh ham melisit ulun ni. Tulak ke Tanjab Timur, nanti besok malam ulun ngisi di Tanjab Timur acara Kemenag sekabupaten. Di sana orang kada tahu jua sampai sekarang. Ada kiai tua di sana, dikenalkan, ini putranya Kiai Ali nang paling tuha. Saya beranai lagi, handak dilawan ngalih jua. Handak dibilang kada nanti malu sidin. Bipada iya katia lain. Maka sering tersalah. Ulun kada cerdas. Di Pekalongan begitu pulang. Dengan almarfurlah Mbah Yusufki, saya tidak cerdas. Tapi ulun maambil jalur kedua, meletakkan guru di hati. Alhamdulillah sampai ulun ke sia. Sampai ke sini, berkah guru ada di hati. Makanya saya kemana-mana merasa guru tu ada di hati. Kada pernah melupakan guru. Ulun ayah tu, kami ayah nyambat. Sepupu tuan guru tu ayah nyambat. Kalau sidin nalipun ulun, kabila ada ka pasar singgah ke rumah, ulun kada mahadang ke pasar kada. Langsung apa baju ulun ketika itu, itulah ulun bawa. Karena kalau basalin, berarti baju kada paasian. Sidin manyuruh sedang baju ngintu. Di Jawa kaitu jua. Ulun bulik sembahyang, kiai besalaman. Ujar kiai, nanti buangkan sampah. Betapih gitu pang dah buang. Kada besalin kada. Tapi kiai kada managur. Ulun handak berangkat haji tahun 2005. Sekalinya Mbah Yai pesan, "Mbok iyo, nang kini ndisik rak sakdurungi mangkat." Yakin kada paham. Maunya jar sidin ke sini hulu sebelum berangkat haji. Sidin handak betamuan. Ulun tahan behutang duit berangkat ke Pekalongan. Harus meletakkan guru di hati. Karena kita kada cerdas. Kalau orang meletakkan guru di hati, insya Allah ada barakahnya. Kalau di akhirat, barakahnya hisab digampangkan Allah. Karena guru kita ada di hati kita. Rasulillah ada di hati kita. Maka kita nanti nyaman digiring di akhirat. Dalam kitab diceritakan, nanti ada hamba Allah handak digiring, ditimbang amalnya, handak digiring ke neraka. Allah bersifat Rahman, Allah bersifat pengampun. Disuruh Allah malaikat, "Coba panggil hambaku tuh." Allah tahu aja. Cuman disuruh malaikat panggil, takuni, selama hidupnya di alam dunia, pernahkah duduk bakumpul dengan orang alim? Kalaunya pernah duduk bakumpul dengan orang alim, para habaib, maka dosanya diampuni, masuk surga dengan rahmatku. Karena kita ni berataan masuk surga dengan rahmat Allah. Maka kita kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Sebesar apapun kesalahan kita di masa lalu, kada boleh putus asa. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada boleh, kada pernah putus asa. Tanam sidin kelapa, tanam sidin niur, habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun dudi tanam din pulang, habis matian kena kemarau. Tahun dudi tanam din pulang, akhirnya yang menanam matian. Orang sampai ke mati, masa mengharap rahmat Allah putus asa. Sampai ke mati kita tetap mengharap rahmat Allah. Rupanya ditanya kada suah hadir, duduk bersama orang alim kada suah, duduk di majelis kada suah. Tanya nang kedua, pernahkah sekampung dengan orang alim? Makanya kita beruntung kalau di kampung ni ada majelis, ada pesantren, tentu ada orang alim. Rupa kada suah jua. Mungkin begana di hujung mana kada tahu. Maka kada ada orang alim di tempat itu. Coba tanya nang ketiga. Pernahlah makan taimbai wan orang alim? Sehidang taimbai jadiam. Makanya ulun waktu munduk di Pekalongan, kalau kiai itu mengajak pergi pengajian, paling senang. Karena akan sehidang dengan kiai. Jadi kalau disuruh makan dengan kiai, paling senang ulun. Apalagi waktu lapar. Kenapa? Karena ulun tahu kiai kada banyak makan. Ulunlah yang mengguhitnya. Kadang-kadang belum lagi kita masukkan hayam, ambilakan sidin sudah. Kita bilang, "Ndak usah, Mbah, ndak usah." Padahal di hati, "Alhamdulillah." Ada perbaikan gizi namanya. Kan kita santri masalahnya. Tatamu lauk hayam kan nyaman. Makanya ulun kalau ada kesempatan dengan kiai, ulun kada menolak. Pernah Kiai Umairah datang handak ke Tembilahan, liwat Kuala Tungkal, Ustadz Anwar Ardabili ngajak ulun. Ustadz Anwar Ardabili itu di sini namanya Arjuli, munduk di Pamangkih. Itu murid kami pertama di sana tahun 96, jangan salah, masuk di Pamangkih. Kawannya Ustadz Guru Zulkarnain Pangkalambun. Kawannya Ustadz Rasidi. Nah, itu nang, apa namanya, murid nang pertama. Sampai mana kisah aku tadi? Aduh, meleset, kada ingat lagi am. Nang apa kisah aku tadi? Tasambat Pamangkih tadi. Nah, jadi ujar sidin, "Gini nah, Guru, aku maambili Kiai Umairah di Jambi." Jar ulun, "Ayuha." Malaran kan suah semobil awan kiai. Jadi kina bila malaikat betakun, "Pernah dak duduk bersama kiai?" "Pernah, di mobil dari Jambi ke Tungkal." Lumayan, hagin dalil. Sekalinya sampai mendarat tadi, rencana handak langsung dibawa ke Tungkal. Tapi karena tengah hari, bawa ke warung makan dulu. Bawa warung makan, warung makan tu bacaannya Sebanua Teraso. Dasar ngaran tahu. Masuk situ teraso memang. Duitnya teraso jua. Bayarannya mahal. Maka makanannya pada padas pulang tu. Ulun kada tahan padas. Maka kara-karas. Jadi ulun duduk wan sidin, wan kiai ni makan. Ulun carii mana lauk nang tanyaman, nang lamah. Ulun melihat ada gulai tahu di mangkok dua himpil. Pikir hati, maraha gulai tahu, nang penting urusan talan manalan lancar. Karena ulun kada tahan batatalan nang karas. Sakali ulun cibuk, rupanya bukan tahu, utak sapi. Inilah kata anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Rupanya kiai itu suka aja utak sapi tadi. Ambil din jua semangkok badua. Jadi Ustadz Anwar Debili ini, Arjuli dulu namanya, bawa kudakan. Dikudaknya kamirat makan tadi. Apa kada tambah gagah ulun? Kalau ditanya malaikat, pernah dak makan sehidang dengan urang alim? Pernah. Mana buktinya? Nah, ini ada gambarnya. Rupa kada pernah jua. Sudah, tanya lagi, pernah dak meletakkan urang alim jadi di hatinya? Rupa kada suah jua. Tanya nang terakhir, pernah dak menyayangi orang nang orang ni senang dengan orang alim? Ngintu jadi am sangkut di situ. Dosa diampuni, berganti dengan rahmatnya. Bayangkan bagaimana nang kita kada pernah melupakan guru, nang kada pernah kada memuliakan guru, tentu berkah akan datang. Dua. Sikit lagi. Jam 10. Nang ketiga, kitab boleh tamat, tapi maharap barakah kada boleh tamat. Amun handak barakah ilmu, mengabdi dengan guru. Makanya ujar guru kami, nang banyak berhasil tu waktu munduk, mestinya mengabdi dengan guru. Nang banyak berhasil barakah, mesti muliakan gurunya. Kalau sudah muliakan guru, dekat dengan guru, periksa ha kehidupannya, mesti lebih barakah. Guru-guru nang hibat-hibat tuh mesti mengabdi dengan gurunya. Ada kisahnya, tapi nanti saya sambung pada episode nang berikutnya. Ulun baincap haja. Nang kedua, kalau handak harta barakah, berbakti dengan orang tuha. Apapun alasannya, sehebat apapun kita, kada boleh melupakan berbakti dengan orang tuha. Kalau inya hibat sekalipun kada bakti dengan orang tua, malah durhaka, kada bakal selamat. Makanya urang tuha diharagu. Jangan kada diharagu. Sidin tuhuk sudah maharagu kita. Dari halus kita mangalihi sidin sudah. Dalam kandungan mangalihi sidin, lahir mangalihi sidin, bilang asa rabit dunia melahirkan kita, menyusui kita, kadang maigut kita, membasuhi kita, menjaga kita, merawat kita, baanam kita diharagu sidin. Maka giliran urang tuha harus kita haragu. Kapan perlu kita hari-hari ke rumah sidin, mun kada seminggu sekali. Amun urang tuha sudah kada ada, napa amal kita hadiahakan hagin sidin. Kita bersedekah hadiahakan hagin sidin, kita bawakaf hadiahakan hagin sidin. Memang menurut Imam Ibnu Hajar, kada diniatakan gin sampai haja pahalanya. Kalau bahasa sekarang online, online begitu. Ha. Ulin tihang rumah kalau ulin, online. Ha, langsung terpindah pahalanya, tapi kada mengurangi pahala anak. Tapi nang bagus itu diniatkan. Imbah sembahyang kirim Fatihah. Kayapakah mamaku wahini? Ya Allah, kayapakah arwah abahku di kuburan? Kayapakah arwah umaku di kuburan? Nyamankah sidin? Maras sidin bahari maharagu aku? Al-Fatihah, kaitu. Kalau sudah meninggal. Mun hidup, janganlah Fatihah. Kayapakah aja mamaku di rumah? Makankah sudah? Al-Fatihah. Itu anak meleset namanya. Mun masih hidup, dikirimi baras, julungi duit, diharagu. Apalagi mun kawitan tu tinggal seikungannya lagi. Lalaki pulang tu, dikekarapi mailangi. Itu bisa behamburan rumah tu. Takuni abah tu, "Oh bah, handakkah pian mamakan ikan haruan bapanggang, Bah?" "Kada ah," jar sidin. "Haruan bagangan handak lah, Bah?" "Kada ah," jar. "Amun kupiah hanyar handak lah, Bah?" "Kada ah," jar sidin, "aku ada kupiah masih." "Baju handak lah, Bah?" "Kada ah aku," jar sidin. Nah, jar abah ni kada handak tarus. "Amun babini pulang handak lah, Bah?" "Handak ai," jar sidin, biniakan, apa payahnya. Masa kita baanam baading, kawitan sanggup mambiniakan kita barataan, masa kawitan saikung kita kada sanggup mambiniakan. Kita baanam baading, kawitan sanggup maharagu surangan. Kenapa kita nang baanam kada sanggup maharagu kawitan? Kalau handak barakah, handak barakah umur, banyak-banyak baamal. Insya Allah tambah berkah, tambah berkah, sehingga kita husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.